mwana wanje tento ndone uherutse kuntumira mu bukwe ariko nk'uko wabibonye ubwo wansuraga mwana wanje wabonye ko mfite intege nkeya z'ubusaza urabona ko ndi umugenzi wigendera ariko ndakubwira ijambo rimwe ubwo banyokorome bazagutahira ubukwe mwana wanje ariko mwana wanje rero ndarugiye kubaka urugo rwawe wamenye ntuzaheza umugore wawe ku migambi y'urugo kuko urugo ni umugore mwana wanje inkono yanjye ko ndeba ishaje hakiri kare mwana yayigurije muri iri soko mwana wanje rero burya nanone umugore uri ku mutima ntabura umutima mwana wanje rero ibyo uzabizirikane uzagira urugo ruhire tungaho ukomeze ugira impagarike n'ubugingo muzagira ubukwe bwiza ndabyizeye mba ndoga mbisibisi